Selamu aleykum. Şima baş înşallah. Şima pêro weş î. Ez ewta şima rê mesela vana, înşallah ko baş bo. Vanî verê, vanî beytarê Dîcle û Firatî de, yanî wêra vanî Mezopotamya, beytarê wêray de yew qiralix bi. Ay qiralix zî Subhan qiralixî de bi. Ta uzanmasê jê şono Sasanya reseno. Eno qiralix, şehîrê jê merkezî, şehîrê jê roy Amînî ver bi, yanî Dîcle Nehîrî ver bi, yanî bajarê Amînî bi. Eno wêra di bi, şehîr pîl bi, şehîr zaf xişin bi. Eno şehîr tarîhî eserê xwu ra qedîm yew şehîr bi. Tay vanê kî, vanê heta vanê şehîr verê Derê Bekir di bi. Vanê eno şehîr ya ra verêr bi. Vano bandê Derê Bekir vano xişin bi û vano eno girot wêra ra best. Esas vano bajarê, dewa Amînî sûka jî ay ra ver a. Bazî mesela yazarlar vanî kî vanî sûka Amînî tarîhî eser jê zî vanî verê Nemrûtî, verê Fîrewnî, verê Hezretî Mûsayî bi vano eno. Vanî qedîm yew şehîr o, şehîro verên o. Ha, eno şehîr zî zaf zengîn yew şehîr bi. Eno şehîr çirî zengîn yew şehîr bi, hem beytarê wî royan di bi, hem bi zinaranê xwu, bi daranê xwu, bi erdê xwu, bi awka xwu, bi çewrê xwu, yanî zaf zengîn bi. Yanî mesela sewbî duşmanan nişnenî ra ro îşxal biko. Ay wa ser o zaf zengîn bi. Yanî eno Zazalara yönetmiş kerdê. Mesela Subhan qiralî bi, yanî Dimilî. Ya qiralixê Dimilîyan bi. Eno zaf zengîn yew qiralix o. Eno zengînîya jê henêk zengîn o, manê ay şehîr, yanî manê a sûk de zaf dînî estî. Mesela Yahudî estî, Xirîstîyanî estî, Musulmanî estî, Elewî estî, Zerdoşî estî, Yezdanî estî, enî heme estî. Heta eyro bîle ti şûn wextê tay mezelan mana gêrenî, ay mezelan mana degîşik degîşik motîfî estî. Mesela îşaret estî, îşaretê rocî esto, îşaretê aşm esto, îşaretê çî esto. Ay hema ay qedûm însan îşaret keno. He. Vanê enî însanî, enî dînî her kesî xwu rê bi irf û edetê xwu, bi wendişê xwu, bi înancê xwu îbadet cayê xwu viraştê, wêra xwu rê taet kerdê. Yew qarmişê yewî nêbînê. Her kesî taetê xwu kerdê, wêra nimajê xwu kerdê, tira pê daynê piro şînê xwu rê tîcareta xwu kerdê. Heway biraya vîyarnaynê. Mesela musulmanî şînê cami, Yahudî şînê sînago, Xirîstîyanî şînê kilîse, Yezîd, Ezdanî şînê, mesela hewayo Laleş û turbe vira şînê wêra. Ondan sonra Zerdoşî şînê cawo berz ra dueyê kerdê, ê jî doğa înancî yo. Çew mudaxelê çewî nêbînê, her kes bi înancê xwu, taet yerê xwu nimaj kerdê, vila bînê tîcareta xwu ewnenê. Çunkî heway biraya yew yewî nêdejnanê. Çunkî vatê her kes, mesela tim dînî de ozê jê de Allah esto. Tim dînî Allah gêrenî, tim dînî heq gêrenî, tim dînî heq huquq gêrenî. Ha, însanî bozux benî o ayrî. Yoksa dîn, bütün dînin özünde Allah esto. Allah gêrenî. Semedê ay way, ayna xwu rê weş pê rê di vîyarnaynî. Ha, yew qarmişê yew nêbîn, heway biranê yew. 30 serr ay wa pê rê di vîyarna. Ey vanê, eno şehîr zaf zengîn bi. Mesela hinêk zengîn bi, hinêk zengîn bi. Ey her ay çax mesela ma vacî ulaşim, ma vanî bar berdiş. Bar berdiş ay çax heran reyde, ustoran reyde, ma vacî devan reyde, wexto ke zaf bişînê vatê bazirgan şono. Ey şehîrê Amînî se bi? Şehîrê Amînî se bi? Şehîrê Amînî kelek vecîya, kelek. Şima kelek zanî çi yo? Ez şima rê vaja. Kelek vecîya, kelek wexto ke heywan, mesela heywana ma sera birnenî, postê jîn, meşkê jîn vetê, va kerdê, 100 heb, 200 heb, 30 heb meşk pêra bestê û wêra de mesela îzima Derê Bekir, mersela erzaq, heme çî wenanê 10 tonî, 8 tonî, 5 tonî wenanê, ewta ra girotê berdê Derê Bekir, berdê Mosil, berdê Iraq, berdê Sûrîya, berdê Libya, heta wêra şînê. Heta vanî wextê herbî de, heta Mosil, Sûrîya, Libya vanî enî kelekan rê de ulaşim şînê. Vanî wextê ay ziman de, vanî wexto ke mêrdimo ke nufusê jê, yanî, eger ke bi sûka amênî bibînê, şî biamênî 20 serre, muracatê hukmatê xwu bikerdê. Hukmatî tira vatê ti kure yî? Vatê ez şehîrê Omînî ra. Vatê ti şo, kaxit daynî bide, vatê a dew de kelek bike, vatê kek heta eskerîya to qedêna. Şarê Omînî zî bi kelekî reyde nayê xwu kerdê, eskerîya xwu kerdê. Wexto ma vaj eskerîye 2 serrî bî, 2 serrî dewlet rî kelek kerdê, 2 serrî ra pey amênê şinê teskerê xwu girotê, ê fek kelek ra veradê. Kam wêra a dew bibo 20 serre, na ra ê kerdê. Çimkî dewa Amînî beytarê wirdî royan bî, awk ra zananê, esnaw ra zananê, varanî ra zananê, tofanan ra zananê, esnaw zananê, her çî zananê. Semedê ay way sankî eyletê jîn bi ha. A vatê ti şo kelek bike. Semedê eskerî olarak ê wêra kelek kerdê. Ey ay yew nêweş bînê, yew çî bînê, ulaşim amênê kelek rê şînê Derê Bekir. Eka ma vanî Diyarbakir, verê namê Diyarbakir zî Derê Bekir bi. Ha. Ey eno anawa dewam ke, eno şehîr zaf zengîn bi. Mersela hala tay qewlî vanî, vanî sûka Amînî de andax mixarê zaf bî, vanî verê barut wêra de dî. Tay qewlî vanî tekel zî wêra dî, vanî ilk olarak xele zî wêra de ramit. Yanî eno Mezopotamya de zaf önemli, hep qadim halk ewta yaşamış bîyo. Tim pêxemberê Homay zî eno Orta Doğu, eno Mezopotamya de ameyî ena dinya. Semedê ay way Rebbil Alemin tu min bilgî, becerî daw enî halqî. Eno halq zî vanî Subhan halqî bi. Yanî Zazay, Dimilî. Vanî enî tam 30 ser pay ra mend. 30 serra pey ey vanî, niha hame. Vanî wexto Rebbil Alemin Cebraîlî westasîla sallallahu aleyhi ve sellem rî wehy erşawit, ey pêxemberê ma warişt hinî niha ke. Wehy wexto derî hamey, çewrê xwu ra, însanan a, Îslamet va ana wa, va Quran ana wa, va Allah ana wa, va heq ana wa, va huquq ana wa. Însananî va însan bere bere bi qifle qifle bi musulmane. Ey musulman wexto çiqas bi musulmane, Ereb Yarib arasında çewok musulman nêbû çinê bi. Her kes bi musulmane. Her kesî bi îman Quranî e, va la ilahe illallah Muhammed Resulullah bide. Ey se bi, bere bere topraxê Îslamî pîl bi, topraxê Îslamî pîl bi, topraxê Îslamî pîl bi, tam hame, da sînorê Kurdîstanî yo. Sînorê Kurdîstan merkezê jê kura bi ay çax, ay çax nabi. Ay çax Derê Bekir bi. Sînor Derê Bekir resa. Wexto sînor Derê Bekir resa, ey tam sallallahu aleyhi ve sellem wexto ke wefat bi, wefatê jê ra pey, 6 serrî ra pey Hezretî Umer bi niha, bi xelîfe. Yanî wextê xelîfeya Umerî de Diyarbakir fetih ke, ke musulman. Ha, Hezretî Umer xelîfe bi, qumanda o nêbi. Ayza qumanda Îyaz binî Genan bi. Ê Diyarbakir fetih ke. He. Ê Diyarbakir fetih ke, Diyarê Bekir wexto bî musulman, teslîm bî, fetih bî. Ey, şimdi niha zî sûka Amînî zî nihay ra bestaya, Diyarê Bekir ra bestaya. Ey sûka Amînî zî ya zî îman bi Quranî e, la ilahe illallah Muhammeda Resul va, Subhan qiralî zî bi musulman. Wexto bi musulman, ey hinî wexto Îslam yew ca fetih bigirotê, qarmişê qiralan nêbenê. Vatê bi Îslamê, vatê to îman Quran erdo, to la ilahe illallah Muhammeda Resulullah to vato, to îman erdo. Ti enî halqî bi yasanê nihay rê, bi yasanê musulmanî rê ti gere yönetmiş kî. Ê zî ay ra yönetmiş kerdî. Ha, wexto ke enî yönetmiş kerdî, ey Subhan qiralî zî manê jî çiqat taatî, mesela kilîse, camî, bilmem ne, enî pêro kerdî cami. Heta camî amînî zî vanî ay çax, mesela, ay çax wexto ke Diyarbakir feth kerd ya, 27 hebî sehebî Diyarbekir de fethê jê de şîş rehmet. Eka mezelê jîn zî Suleyman pêxember wêra do. He, heta tay qewlî vanî, vanê ay herb de, vano hamo heta sûka Amînî zî. Vano hamo heta Subhan Qiralî zî, vano camî Amînî zî, vano wêra de 40 hebi eshabe şehîd bîya, mezelê jîn zî eka camî Amînî do. Tay qewlî ana vanî. He. He. Ey wexto ke Subhan Qiralî bi niha, bi musulmane, ay camî pêro kerdî, ay kilîsî, hewarî, sînagog pêro kerdî camî. Kerdî camî, ey camî Amînî verên o zaten. Verêna wêra do. Camîyo verên o. O zî wextê verînîya musulmanan de o zî kilîse bi. O zî baxlî kilîsê Diyarbekir bi. Yanî Olî Camî. Olî Camî zî verê kilîse bi. Maradona Kilisesi bi. Eno kilîsê ma zî, kilîsê dewa Amnî zî baxlî Maradona Camîsî bi. Maradona Kilisesi bi Diyarbekir de. He. Eno Subhan Qiralî zî wexto ke bi musulman, eno bütün enî kilîsê, sînagog pêro kerdî cami. Hinî o çewre de gêreno, her kesî ra vano bêrê musulman bê, vano Allah ana wa wo, vano pêxember ana wa wo, vano Heq ana wa wo, Subhan Qiralî hîrî çewre de gêreno. Şono beldan, şono bajarekan, şono dewan gêreno vano. Wexto ke o gêraynî, hinî vanî camî Amnî de ay ziman zî 100 heb feqî wêra îlim kerdî. Camî Amnî de 100 heb feqîran wêra îlim kerdî. Ders daynê bide. He. Eno gêreno, roj şono yew dew, roj şono yew bajarok, roj gêreno, yew roj Subhan Qiralî vecêno şono gêreno, şono yew dew dereng eno, o cenîya xo gedanê xo pîya şono. Şono, vano Îslamet ana we, vano Quran ana we, vano Heq ana we, huqûq ana, însan ana vano. Însan zî qebul kenî. Ey şono wêra dereng keno. Wexto ke yeno, a şew varan vareno, hema ke nêresno, varan vareno, afat bena, laserî yenî, ey zatan cay sûka Amînî pêro rêze û zinarî tahtî, awk verê zava, laser beno, însanlar pêro awk şonî, heywanî afat benî, bînê qelbênî, laser perîşan keno wêra. Ey dewa, şehîrê Amînî zî afatî reyde musaît o, perîşan beno. Yew keyna jê zî keye da, keyna jê zî 20 serre ya. Ey enî yenî keye kî banê jîn zî ricîya û keyna keye de nîya, vanê wela keyna ma zî xeniqîyayî. Enî roşenî yasê ja tewşenî, bermenî, serê sibayî beno, yasê ja tewşenî. Ey keynek zî wexto ke senî wa afat başle beno, keynek hema minanê ban ricêno ya bana vecêna, leza lez vera xwu dana camî Amînî, şona hetê camî ra. Ey camî zî 100 heb feqî esto, ay feqî rojo êne ders nêgênî. Rojo êne ders çin a. Her kes şono xwu rê kê xwu. Manê sûk de şono kê xwu. Yalniz yew feqî tena wêra de maneno, ay feqî zî kê jê a sûk de nîyo. Başqa sûkan do. He, ay wêra tena maneno, manê hucra de xwu rê ders mutalesî keno. Yanî dersa xwu şuxulêna. Şuxulêno. Ena keynek şona camî ver çew çin o, hewnêna ki yew çilay manê hucra de veşena. Ena keynek vazdena şona berê hucra ver, dana bero, dana bero, feqî yeno ber akeno. Feqî vano tu çiya çikare? Wellahî vano hal hewal ana wa, ez perîşan a û ca çin o ez şîra ewta to ewta ez xwu mixame. Mi xwu visto Allah, mi xwu visto to. Vano kesinlikle nêbeno, vano ez bêkar a, ez tena, kesinlikle vano dînê ma enê rê misade nêkeno. Ey keynek bermena vana heyra qurban, wella ez perîşan a, nek ez nîna. Ey hewnêno mecbur o keynek gêno zere. Keynek gêno zere, o gîna ders şuxulêno, keynek hewnêna ew cila veng wêra, keynek sey herdişan dekona cil. Ey eno ders şuxulêno, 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 tekrar keno, şeytan yeno şono zere. Şeytan yeno şono zere, dano piro vano bonî mi ra bonî. Vano a keynek anîka wêra vano, vano şo rey rako ya, vano çi mêrdimo teresî vano. Vano şo şey ra kam kam vano tu 20 serre ya zî 20 serre vano. Vano xebera kamî esta? Feqî çarneno, nêçarneno, şeytan rê nişo bar biko. Feqî gêno, çiqaq şeytanî rê tepa dano, nalet bidano, şeytan şono yeno, vano mela ez feqî rayî ra veca. Feqî hewnêno şeytan nêvîneno, feqî gêno destê xwu çilay ser nano. Çilay zî ay ziman, mesela ma vacî elektrîk çinê bî, ma vacî xaz çinê bî, çî çinê bi. Feqî şînê xwu rî tebera gewend erdê kutê, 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 kerdê heway çilay û xwu rî ver ders şuxulenî. Gewend çila, çilay zî gewend bi. Ey feqî gêno destê xwu nê raştî, wexto ke nişno şeytan rê baş biko, destê xwu no raşt kîşta xwu na pîlî gêno, a çilay ser nano. Çilay ser nano, destê cê veşeno, beno kate. Ey destê cê wucûd demîş nêbeno, anceno xwu ver. Mesela tîn pay ra gêreno, destê xwu pîşeno, girîş vîneno, bide besteno. Ey şeytan ay çax şono. Şeytan şono, şono, o eno gîşta xwu besteno. Şeytan şono 2 saetî, 3 saetî ra pey tekrar gêrî yeno. Gêrî yeno, tekrar vano to hema ay gure nêkerdo. Ya vano çi mêrimo teresî, vana ena cenêka ameya zere, vana ti xortî, vana ya zî keyneka 20 serre ya, vano ti qey nêşonî cila ja, ti ana wa nêkenî, a her türlü pîs ra vano. O gulan bar çardeno, nêçardeno, şeytan zorê jê beno, o gun gîşta xwu na bînê ay ser nano. Adirî ser nano. A gîşta xwu na bînê zî veşneno û gîşta jê dejena, a gîşta xwu zî gêno, girişan rê besteno, ey hinî serê siba yo. Serê siba yena keynek wardena pay, vera xwu dana kê pî xwu şona. Ey şona kê pî xwu şana, pîja maja hamey bermenî, vanî keyna ma şiya kura û bermenî. Hewnînî keyna hamey day bero, may şona keyna xwu dekena verika xwu, miçî kena vana keynam ti kura menda, to qise ke, ma va qay ti merdî. Vana dayê hal hewalana. Vana tofan başle ke, vana şiya berê camî ver, berê camî vera vana çew çinê bi, vana feqî pêro şîbî îzin, vana yew feqî tena wêra, vana kê jê ena sûk de nêbi, vana xwu rê hucre de ders şuxlenê, vana şiya hetê jê. Vana şiya mi da bero mi çarna ez nêgirota zere, vana ez vero gêraya gêraya û vana ez girota zere, vana ez ewnîya serd, herhalde yew cil wêra bî, cila jê bî, ez şiya dekewta. Û vano ê daîma ders şuxlenê, heyra vana wirdî gîştê xwu zî 2 saetan, 3 saetan van de veşnay. Û gîştê xwu girotî, girîş rey bestî, ez nêzan semedê çi yo. Ay mêrdim ha ma wêra de. Ey ma keynek çand înan biko, înan biko keynek ra an zî înan nêkena. Kewta şupe veynda destê ja gêna şona hetê qiralî, hetê mêrdeyê xwu tira vana hal hewal ana wa. Ey qiral, Subhan qiralî yeno war, veynda di hebî zeftîyan dano, o yo zeftîyan û keyna xwu pêrê şonî camî ver. Şonî camî ver, camî dî, zaten camî di feqî çinî, her kes şîyo îzin. Şonî hucre ke ay mêrdim anî ku wêra hema ders şuxulêno. Ey danî bero, o yeno berî ver, niha tira vano kî, qiral tira vano, vano bo mi ra bo, vano to mi rê başê kera, vano waz, ti çi wazenî ez bida to. O vano qiralê mi, Allah emro derg bido to, vano îhtîyaca mi to çiyekî çin a. Îhtîyaca mi yew esta, ez xwu rê îlimê xwu bika, ez îlimê xwu temam bika, ez seydayê xwu bika, ez îcazeyê xwu bika, ez xwu rê şêra. Vano derdê mi eno, enê vejê çiyekî çin o. Ey vano tamam, vano hadê ma şêrî o ziman, ez to bera dermexane de, yanî xestexane, dermexane de, vano wa enê gîştanê to hekîm darû biko, vano keyk weş bi gilan bê. Ê gênî xwu rê de benî gîştê jê mesela darû kenî û di hefta mand gîştê jê weş benî. Gîştê jê weş benî, feqî gilan yeno cami dersa xwu dewam keno û heta 5 serrî ne wêra beno feqî, nihayê xwu qedêneno. Îlmê xwu qedêneno, beno seyda, îcaze gêno, ey vano zî xwu rê şêra ma û pîyê xwu veyna. Vano şêra qiralî ez xatir biwaza. Şono qiralî xatir wazeno, qiral vano bo mi ra bo. Vano şo to rê oxirê xeyr, vano yew sozê mi to rê esto. Vano keyna mi hema nêverda bizewce. Eger ti gênê ez keyna xwu to rê marê kena. Ey feqî dişmîş beno, feqî vano temam. Gêno marê jîn birneno û keyna xwu dano bide. Feqî keynek gêno şono melmeketê xwu. Bonî gelê birayan, eger ay feqî goş şeytanî binaynê, rayirê şeytanî de bişînê, şerefê xwu, namûsê xwu, dînê xwu, mesela muhafeze nêkerdê, zaf çî vinî kerdê. Bo nalet şeytanî e, bo gereke, mesela destê xwu veşna, bo nêza seke, sirf şerefe rê qurmîş ke. Bo her semed kî şerefê xwu qurmîş ke, bo mesela îlmê xwu temam ke, bo mesela şerefê xwu wayîrê ke, namûsê xwu rê wayîrê ke, mesela şîyo keyneka rind girot, esîl, soylî yo keynek girot, keynek îlim zanaynê, yo zengîn, zengîn, yo zengîn însan ra rey bi mêrdimanêya xwu viraşt qiralî rey. Mesela zaf çî qezenc ke. Ay qezenc çirî ke, semed kî şerefê xwu qurmîş ke. Go şeytanî nêga. Mesela go şeytanî binaynê zaf çî vinî kerdê. Semedê go şeytanî nêna, Şeytanî dima nênişt, nalet şeytanî erd, sebir ke bo ê çi guro to dî, mikafetê jê çend zaf bi. Eger go şeytanî bidaynê mikafetê jê heyan çinê bi, zaten enî pêro vinî kerdê, belkî ganê xwu zî vinî bikerdê ay ser o. Hadê xatir bê şima, Allah şima ra razî bo, rehmet şima zî bêro, ma şima zî bêro, pî şima bêro, ay ki şima zî goşdarita, ay ki şima zî qebul kerda, ay ki şima zî nêkerda, her rehma Allahî zava şima hemînan ser o. Hadê xatir bê şima.